Christ used the image of the vine to describe what he is doing for his people. He said, "I am the vine, you are the branches, and apart from me you can do nothing." La Trinidad community of believers envisions to make disciples among the Kinkana'a people coming from the provinces of Benguet, La Union, Mountain Province and beyond. To embody the message of the gospel, we inspire people to grow in Christ and lead others to him. In Christ we grow, to Christ we lead. Hello, LTCB! Mayat ay agot ako amin, sapay kumata, wada kayo po mayat ay kasasaad, uray man pa'y patuloy ay mapatpadasan tako din epekto din COVID-19 pandemic. Madayaw si Apo Diyos, sin amin ay badang, ya bendisyon ay indodot ng datako. Yan, salamat Abu, anda kayo ay kakabsat mi, isan LTCB, ay kanayon ay mankarkararagparan na kami. Manyaman kami on Apo Diyos, tan manipod sinanlugi din pandemic ay nay, yan hindi nami din takay na ay nan ay ewan, anda kami ay pamilya. Yan, karkaro pa'y sindoy na lockdown kami, si Dua ay Domingo, narik namin di rejection, discrimination, umagyat din ipugaon na kami, tan kanandaon amin kami sin apartment at na COVID kami. Yan, wada din sa ay tempo ay din gagayom mi yan lay dun da ay man ialis si makan yan adin mabalin ay iawat danda kami iso nga kaipatay da sindanan yan mi pinidit sindanan iso nga kaman natnat kun direct nami wada din ugyat wada din anxiety maminsan madepress kami munom naman mi ay man sakit kami yan sinungin mapasama kun ada no maniaman kami tan tatawa si Apo Diyos din nan ay aywan nan idot si Bikas anda kami. Ngam ulen kamanadi din kapadasan mi, salamat ang Apo tan naay kami si sasalon at ay makiragsak anda kayo uniman. Waday basaok sin salmo ay mabalin ay makaidawat ang tatako si talna ya pigsan di namnam. Sin Salmo 91 verse 1 aging gana 7 sinay din kanana. Ulay sino ay umay ang Diyos ay manakabalin amin ya kangatuan, tasi siya di kanayon ay enapan kamangan ya paayuwanan kanana, sik-a Yahweh, bisalaknib ko ya pankamanga, sik-a din Diyos ay daydayawo ya pantalka. Ilisida ka sinkaman bito ay maknaam, ya kalgiyat ay sakit ay katiyam. Kaman kan kiap ay sa kukuan di inana, magaypan agyatam, tanwada si siya ay mangayuan ang sika, matalak si siya, at kaman mon salida.
Sinlabi at magay panagyatam, ulay din panan di kalaban sin kaagawan. Sinlabi ya kaagawan, magay panagyatam. Ulay demonyo o bigla ay sakit ay katiyan. Ulay at adu di matay sin asagan mo, ngam adi ka pa'y maan-aman. Tagruwa din Diyos ay pangsilsilbihan tako at manakabalin ang im. Yan si siya din ang ay ayuwan ng datako sinapalabas ay 23 years din LTCB. So nga manyaman tako sin kinamatalot na ang datako. Ang kararag tako. Aw apo ay Diyos may sigadin kang atuan. Matalok kaya managlayad ka sin biyag ni ay ananak mo. Manyaman kami, kan lubos yung pirmi ay sagang mo na kami, mabalin mi ay may baga ay manragsak kami, oray sinuman pa ay di tumatang ay ligat sinigag mi. Manyaman kami, kan sin agway na celebrate mi in anniversary in the church, magkanta kami, mandayaw kami, ingato mi din ngadan mo, gawan na po may Yesu Kristo. Naragsak ay agaw ang natakuod wani. Yan, totoo ay nabin di bendisyon ng takutan. Nadanon tako din 23rd anniversary in the LTCB. Iso nga palakpakan tako sa Apo Diyos. Totoo ay madadayaw si siya. Yan, naragsak kami abo ay man pailan na kayo ni man. Adwani. Yan, as we sing this song, let us remember din faithfulness and Apo Dios sin biyag di usaya sa andata ko uray no narigat di sitwasyon yan. Adita ko man mariknang amuta ko ay sisiya di man ubla sin biyag di usaya sa andata ko. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to
Dios. So kantaan ta ko nan kantain ay para sa siya. Amin ay karkarim matong palda. Apo matalak ka, kangatuan ay Diyos ay nagsika. Apo nalintag ka, amin ay ikadam mo kustoda. Apo nalintag ka, kangatuan ay Diyos ay nagsika. Apo sumagang ka, simbas-basod ko kumakawan ka. Apo sumagang ka, kangatuan ay Diyos ay nagsika. Apo matalak ka, amin ay karkarin matong palda. Apo matalak ka, kangatuan ay Diyos ay nagsika. Kangatuan ay Diyos ay nagsika. Matayagot ako amin. Naragsakay may ika-23rd ay anniversary sin amin ya kapamilya is nan LTCB. Sin tinawon amang silsilibraran tako sin church anniversary tako sin buwan di August. At magaudom sa tako numnumnuman muadiat tin kinamatalak apo Dios unta tako. Naiko di damagak sin nabayag ay nakiasawa. Apay nga sin na duma-duma ay napadpadasan nyo ay ligat, daday manlilinad kayo pa lang ay sinasawa, ganad wani. Isna nadado ay mabalini ya kadismayaan tako uno kasangsangawan tako ta sa adit ako ituloy ay mamati ya mansilbihan Dios. Apay nga inganad wani at itultuloy tako ay makigimgimong ya mandaydayaw ang Diyos. Apay nga ta ay uray sin mailila tako ay kinakulang di LTCB, compare tako sin udum may gimungan at adit ako mat ninumnum ay kumaan ta amit ako sin udum ay gimungan. At insungbat takos na bugaw tan matalak si Diyos. Tan din topic tako at matalak si Dios. Yan maila na sin Unay Thessalonica chapter 5 verse 19 to 28. Din gagarak udwani at tapno adilang maipalagip din kinamatalak Dios. Muadiat ta maidawtan tako si gagat. Layad ya kababalin ay amagan para sin kaidayawan Dios. Tanay ngamin din reality. Din gapu apay nga din gimong di mamati at umadado, ya pumikpik sa at bugaw tan matalak si Dios ay manubla sin gimong di mamati. Isu nga rod na di laydak ay numnuman tako sin pansilibraran tako udwani ay anniversary tako. Mandinamag kumadin mayata ublan Dios sin LTCB bugaw tan matalak si siya.
Mandinamag kuma din mayata ublan Diyos sin LTCB, bugautan, matalaksi siya. Mu manumnum tako din damo ay adal tako sin munay Tesalonica ay karkaro sin versikulo 6 to 8 at basaan takos na kanana. Dinusa abo ay pangamuan mi ay pinilin Diyos da kayo at tinatadon Diyos da kami ya si Apo Jesus. Tan ulay mo palalo ay mapalpaligatan kayo bugaw sin pamatiyo. Putek pay dudan di layadyo ay nangawawat sin kalin Diyos. Tan din Espiritu Santo din nangidawat si layadyo ay sana. At siya na digapu ay nanbalin kayo sin nantatadadunan di amin ay mamati sin probinsya ay Macedonia, ya Akaya. Tan nanlugiyon da kayo, nandindinamag din kalin Diyos ay maipanggap on Apo Jesus sin duay probinsya ay doy. Ngam bakon si dianggoy, tan ulay sin udong may kaili-ili, madamdamag din pamatiyo Diyos. At mo naman tako di yan damagan tako abo sin gimo takos nan LTCB ay mabalin aya ay kamana di abo din kadamagan tako. Yan dinadal tako udwani mo ilan tako sin chapter 5 sin maudi ay adal tako sin munay sulat Pablo sin gimong di Mamati Tesalonica particular sin verse 19 ngana sin 20 at maitumpong ay siya na din mayat ay reference tako abo ay mang celebrate sin anniversary tako at kaman din gimong di taga Tesalonica at mabalin abo ay wada abo di mayat ay kadamagan tako ay LTCB bugawatan matalak si Dios. Iso nga ro din saludsud tako sina at siya na kasanoy mapadasan tako din kinamatalak Dios tasay mandinamag din gimong tako abo. At din umuna ay sungbat takos na at siya na. Man paituray tako sin Espiriton Diyos babaan sin kalina. Man paituray tako sin Espiriton Diyos babaan sin kalina. Dinusay nga amuan tako ay waday man ubla si Apo Diyos undat ako at maibasar sin inkarina ay matuto din Espiritu na undat ako. Yan din usay ublan din Espiritu Santo at iturong nas dat ako sin panlay dan Diyos. Yan gaputa tutuwa na sin biyag tako. Naay din ibagbagan Pablo munto iyat tako ay man paituray sin Espiritu Santo. Yan ilaan tako sin verse 19. Kananas na. Adiyo tuptupapon din layden di Espiritu Santo ay ipabaga unda kayo. Adiyo abon laslasoyon din kanan di pankalkalian Diyos. May latakos na ay din bilin Pablo sinaat manlugingay sin negative. Ay kananan adita ko tuptupapon din Espiritu Santo. Yan lay din ay baga din tuptupapon at din udom may din udom may lay din ay baga at adita ko kuman subsuban din Espiritu Santo. Lay din ay baga tan din Espiritu Santo at mayari kay consuming fire, mayari kay apoy niya. Yan mo subsuban tako si danom at matay. Adin ang lay din ay baga ay matay din Espiritu Santo. Ngam lay din ay baga at adin ang itulay man ubla datako. Lay din ay baga uray man no kanan takuon manakabalin din Espiritu Santo. Yan ngam sensitive siya. Yan din usa ay banag sin iyat tako ay manupap sin Espiritu Santo at maisuplikar matlang sin kanana sin verse 9 ay adiyo abon laslasoyon din kanan din pankalkalian Diyos.
Din sa iyat tako ay manupap sin ublan di Espiritu Santo sin biag tako at mulas-lasoyen tako din usahay pankalkalian Diyos un lay din ibaga din udo may manititdo sin kalin Diyos. Din udo may lay din na ibaga din las-lasoyen din kalin Diyos at mu adi tako banbanulen din kalina babaon sin adi tako mandengdengaan ya mangpatian sin ibagbagana. At na din iyat tako ay mukanan apo Diyos an adi takuon laslasuyon din kanin Diyos ay siya di iyat tako ay manupahap sin ublan din Espiritu Santo at na din amagan tako kuma tasay ay maikontra sin iyat ay mang tasay adi tako laslasuyon din kanin Diyos kanana sin verse 21 ngem masapul ay penkenyo din amin ay maititdo taamuan yo mututuwa ay napu ang Diyos. Dadlon yun unudan din sigad, duwan nyo pa'y adawian din amin ay lawa. Adalon tako din kalin Diyos. Imbis talas lasuyin tako, adalon tako din kalin Diyos. Lay din na ibaga, iyan tako si oras. Matapihan kumadin amut ako. May panggapsin kalin Diyos. Wada kumadin na layat tako ay mandenga. Yan into yat tako ay nangamu mututua din may itdo. Mudin itdo at adi may kontra sin pinati tako may panggapon Kristo. Ya adi may kontra sin panangamu tako sin ugalin Diyos. At mabasa sin munay Juan kapitulo 4 versikulo 1 verse 1 to 4. At may suplikar sina din yat tako ay mangamu sin iton din tutua ay itdo. Kananas na. Da kayo ay gagayem ko, adi kayo mamatpati sin amin ay mangmangwani on pankalkalian Diyos daida. Muadiat pulbalan nyo ay kusto mututua ay napuon Diyos din ibagbagada. Tan aduda ay mautok ay mangwani on pankalkalian Diyos daida ay binmula sin kaili-ili isnan daga. Din pangilasinan nyo mo din Espiriton Diyos sinapuan di bagbagada at siya na. Mo bigbigan da ay si Jesus, din si Kristo ay nanbalin si ipugaw, din Espiriton Diyos di napuan na. Nga mo adida pa'y bigbigan ay si Jesus, din si Kristo, uno din Mesias ay nanbalin si ipugaw, bakon din Espiriton Diyos di wada en daida. Muadiat din nem ay maisusin manguntra en Kristo. Din ngayo ay umalis siya, yan ingay maititu udwani, din maikunkontra en Kristo. Iso nga, mailas niya, di ay din number 1 ay mga muwanta ko, mo din usay man ito at bakang tutuwa din ito na, at mo ibagbaga na ay si Heso Kristo at bakang si siya din mangisalakan. Nuwade udong mangit ito ay si Heso Kristo at bakang Diyos. Kung si siya din inban apo Diyos ang mangisalakan undat ako. Siya. So nga, dinamin ay itdo at amuto ko ay tutuwa di mo siduoy din number 1 ay itduda. May panggap din kaisalakanan ay magay udom muadi at maipuon sin inamag Heso Kristo sin krus del Kalbaryo yasin kasinan nataguan. Yan bakon lang si din iyat tako ay manada sin kalin apo Diyos. Wada bu si kumasin biyang tako abu ay man research uno mangipapati ay manadal. Malaksik sin dengdengen tako wada bu din biyang tako ay iyat tako ay mang-aprobar sin usay may ito. At tapi na din iyat tako at kaman din ugalin din taga Berea sin Acts chapter 17 verse 11. Kananas na
din Hudyo at Berea at mas manang-awat da mo din taga Tesalonika, tan layden da ay manmangesin kalin Dios. Yan inag-agaw ay basbasaan da, ta ilaon da mututuwa din it don Pablo. Iso nga mailas na ay numan pa'y waday amot ako may panggapsin kay salakanan at bakan umanay kumadi. Umadi at wada din layat ako ay mangitultuloy pasay mataptapian pa din amot ako may panggapsin kalin Apo Diyos. Kasapulan ay man-growth ako kuma. Lumaing tako no maipanggapsin kalin Apo Diyos. Asya, taulian tako sin verse 22 ya 23 22 kananas di. Dadlun yun unudan din sigad duan nyo pa'y adawian din lawa. Layden na ibagas na no adalan tako din kalin Diyos. Maila yun unudan tako din Espiritu Santo mo din panang-aral tako sing kalin Diyos at amut ako ay tutuwa di yan patiyan tako. Yan mo din panang-aral tako sing kalin Apo Diyos ya din ititun din manitito yan bakon maitali sing kalin Apo Diyos at adawian tako di. Sila din na ibagas in English at i-reject tako kuma. Nya. Adi tako kuma in entertain. Sidoy din na usa ay ilaan tako. Yan kanan Pablo adawian tako dadi. Iso nga din lesson sina at no dengan adal niya pati tako din kalin Dios at lay din na ibagaan manpait ituray tako sin Espiritu Santo. At mukamana di nawaya din iyat na ay manublasin yag tako. Iso nga din application ay application takos na at din saludsud anay. Kumusta din ugali tako maipanggapsin kalin Dios. Sino din nakadadwan ay dengdengan niya basbasahan tako udwani. Isang mailat ako ay tasay mayat din kadamdamagan tako at mantaulit ako sin basic niya. Magay udum wadiatin mang adalan tako sin kalin Apo Diyos. Tandin mang dengdengan tako ya mga adalan tako ya sin mang patiyan tako sin kalin Apo Diyos. At siya din lay din na ibaga din man paituray sin Espiritu Santo. Mandinama kumadin mayat ay ublan Diyos sin LTCB bugotan matalak si siya. Yan din may ikadwa ay mangilaan tako sin kinamatalak Diyos undat ako at mo ipalubos tako ay baliwan Diyos din kabibiyag tako. Mo ipalubos tako ay baliwan Diyos din kabibiyag tako. Din pinaka-resulta din ublan Diyos undat ako at mo mabaliwan din ugali tako ingana ay kumaman din ugalin Hesu Kristo. At siya na din madama ay amagan Apo Diyos para sin usaya undat ako. At ilaan tako man sina versikulo 23 ingana sina 24. Itulit ako ay basaan. Sapay kumata si Diyos ay mangidawdawat si talna di mangipabalin unda kayo si dadlon na santuan. Sapay kumata salsalakniba na din ababiik nem yaawa kayo tasay magapulos di pankulangan nyo sin kasin umalian Hesu Kristo ay apot ako. Din inbagan Pablos na si Apo Diyos mangidawdawat si talna. At din talnay na at maibasar mo't lang sin talna ay naawat ako idi namatit ako. Yan nanbalint ako si gayam on Diyos. Yan kananas naabuon din ebidensya ay talaga ay manubla si Apo Diyos sindag tako at muwaday mabalbaliwan ay ugalit ako. At din ugalit ako at mabalbaliwan ingana ay kaman din ugalin Hesu Kristo. Iso nga rod, nay at
din kanan di English ang sanctification process. Din gapuna ay diday matagot ako lang at bugotan ad-ado din mabalin ay baliwan apo Diyos ay ugalit ako. Yang kananas na abuon sapay kumata salsalak ni banadin ababik nem ya awak tako. Laydan na ibagas naon din ublan apo Diyos at din entero ay kabibiyag tako. Laydan apo Diyos ay mabaliwan din nem tako. Mabaliwan din awak tako. Tano mabaliwan din nem tako at apektara na din amagan din awak tako. Yan siya. Layden ay bagas din bersikulo abuay na nay din mangbasbasaranda ay din ipugaw at waday tuluay component na din ipugaw at composed of body, soul, and spirit. Nya nga sin translation di kang kanay at nemnem ababik ya awak siya. At kananas na din ublan apo Diyos at waday mabaliwan kumasin biyag tako yan gana din panasultana at uno din papeng na din ublan apo Diyos anay undat tako at ingana ay magapulos di pankulangan tako. Yan nung umali kasin si Hesus Kristo at lay din na ibagaan magadi maipabasol undat tako. Nay din usay ka rin Diyos sa inbagan Pablo. Si Diyos ay nangayag anda kayo at amaganada na. Tan matalek si siya. Kaman maya-mayat ay bagbaga uno idubli-dubli ay bagbaga takon matalek si Diyos. Ngam tetuwa na mo din biag tako at maila ay waday nan baliwan na. Adit ako'y bagbagay matalak si Diyos mo, adit ako man paituray, ya unudon din panlay danana. Sin pangilan di ipugaw udwani at din mayat ay ugali at kaman what ideal siya. Ngamnay din naman tako. Mabalin ay nasantuan din ugali tako ay kaman din ugalin Hesus Kristo. Hapay, tan matalak si siya. Din gapu ay matmatagot ako pa lang isnan labaw di daga, idinamati tako, at tasay manubla si Diyos sin biyak tako, papan sin iyat na emang baliw sin ugalit ako. Taulian tako, mandinamag kuma din maya tay ublan Diyos sin LTCB, bugautan matalak si siya. Yan din maikatlo, ay mangpadasan tako sin kinamatalak Diyos at mo ipamamot tako ay man asikararag, ya man asibinga sin kalin Diyos sin pantuptupugan tako. Ipamamot tako ay man asikararag, ya man asibinga sin kalin Diyos sin pantuptupugan tako. Basahan tako sin verse 25, ingana sin verse 28. Kananas na. Ikararagan niyo ko da kami. Kumusta niyo abo din amin ay gagayt ako ay mamati isa ay mangipaila ay manlilinayat kayo. Bugosin kalubungak ay napuon apo Jesus. Ibilin ko unda kayo ay iba sayo din sulat ay na sin amin ay agit ako sa sapay kuma tasag-angan Hesus Kristo ay apot ako si da kayo. Kananas nan ikararagan nyo si da kami. At uray mo si Pablo kananta ko na nagagat uno inusar apo Diyos siya ay mangibagasin sigad ay damag sin duma-duma ay ili. Yan siya din kananta ko na the best missionary ay mabasa tako. Nga mailat ako ay kananas naan makudkudaw si kararag sige mong dumamati at Thessalonica. Dahil na ibaga ay din usa ay kamayatan ay amagan tako para sa nibata ko ay mamati at mo ikararagan tako si Daida. Yan bugaw sin kararag
at mabalin ay maamag ngamin din imposible ay kananta kon adi kaamag. At usapay at din kararag at ma-develop din talagtakoon Dios. No mangkarkararag tako bakon lang gaput ta bilin apo Dios na unda tako moadi at din mamamag sin ugalit ako at mataptapian din talagtakoon Dios. Mataptapian din ugalit ako ay manpakumbaba. Tan bigbigan tako ay dataku ay ipugaw at nanpapatingga din kabaulan tako. Yan numan kararag tako at siya din mang akseptaran tako ay dalun si Apo Diyos. Din mabalin ay mangamag. Singkanat ako, imposible mabalin ay adit ako, kaya ay amagan. Siya. Yang kanan abon Pablo on, kumusta ang tako din, kumusta ang dadin kagait da. Ipaila da din iyat da man asilayad. Lain na ibagas na importante din iyat ako ay makilangan sinibata ko ay mamati. Lain na ibaga na concern tako kuma. Amot ako kuma din sa saadan di bata ko ay mamati. Yan manyaman aksin sa undat ako unudin udum undat ako ay gandat na ay gagaran man text iman sin bata ko ay mamati no kumustada karkaro sin pandemic ay na. Lain na ibaga na gapot usata ko ay pamilyan Dios. Maila kuma din layat sin usaya usaan data ko. At sapay kumatan sin pandemic anay at nay din kamatan ay timpo ay mangliknaan tako sin layat di bata ko ay mamati. Na kumadin timpo ay mangpailangan tako sin concern tako sin bata ko ay mamati. Ure man lang din simple ay panang text ako na da uno mangkudawan tako si kararag. Ya data ko apo at sunodi adta ko mabain ko mapo ay mangkudaw si badang di bata ko babansin mangi share tako sin prayer request ako. Asya. At duwan tako pa sa zedan din ka mantaulian tako ay mantupo kasin physically. Alam tako na kumay gundaway ay manada sin kalin Apo Diyos. Ay mamati ay uraman kanan tako na medyo nalimitaran diya tako manada sin physically. Ngam sin usay banda bot nasupsup ay adul din gundawa ay manbasahan tako sin kalin Apo Diyos sa mandengan tako nay din kamayatan ay timpo ay mangilaan tako ay din kalin Apo Diyos na iwara sin intero ay lubong babaan sin online services uno sin mausar din internet ay nay. Siya. Nay at gaputa kanan Pablo on bugaw sin kalubungan na ay ban Apo Jesucristo at inbili na sin taga Thessalonica ay ibasa da din sulat na anay sin udum ay gimong di mamate sin probinsya di Macedonia. At laida kay maawatan takos na importante tutuwa ay sin pantuptupugan tako at wada kumadin maibingay sin kalin Apo Diyos. Pakan lang sin kanan takuan sin worship service mo at ura sin small group uno sin wada man din tempo man kapian tako uno man istoryan tako sin ibata ko mamati. Sakbay kumay man sisiyan tako at wada kumay maibasa din kalin Apo Diyos uno. Wada di usa man i-share sin kalin Apo Diyos. Nya formal man sa ay setting uno informal. Nya dinlay da kay kalian sin pantuptupugan tako priority kuma ay maitdu din kalin Dios. Ya priority din man asi kararagan tako. Yang kanana pa sin verse 28 sapay kuma ta sigangan Hesus Kristo ay aputa ko si dakayo. Yan aminda na ay ublan Apo Diyos, aminda na ay amagan din Espiritu ng Diyos sinbiyagta ko at
siya'y kailangan din sagang Apo Diyos. Nga layo na ibaga at indanay ublan Apo Diyos at adita ko kuman maikari nga amagan paydo dan Apo Diyos dana bugo sin palalo ay sagang na data ko. Naing amin, waday temptation ngamin ay layden tako ay dado di amagan tako layden tako maging busy sin kanan takon ublan Apo Diyos. Ngam din problema sidat liwan tako ay manada sin kalin Apo Diyos. Ya liwan tako ay manasikararag tandin pagarup tako at din may basar sin amagan tako at matungpal din panlaydan Apo Diyos. Ngam baliktadan tako kumain niya nga sin priority tako as usay gimong di mamati number 1 at din kahit duwan mandunguan yaman adalan tako sin kalin Dios. Priority kumaapo din ay kanan takon man asikararagan tako. Isu nga parang sa kan at sin prayer meeting every Wednesday at priority on sa kan sin during the week. Ta numan pay wada udumay schedule sin small group in udumay grupo nga masapol ay tinusahan saan na tako kuma at bigbigan tako ay importante din prayer meetings in every Wednesday. Ya siyamot lang abo sin worship service in every Sunday. Nga sin worship service tako sin every Sunday at duala ta din priority si di kuma. Din time ay mankararag, ya karkaro ay mandungot ako sin kalin Apo Diyos. Tan naing amin di mapasama kumubaybayan tako din manadalat ako sin kalin Dios o no baybayan tako sin din iyat tako man asikararag sin pantuptupugan tako at naya no adit ako ipangpangruna din kalin Dios nalakat ako ay maitukan sin udum ay itdo. No adit ako abu mangkarkararag magay power ay kanan din English. Nga mo ipangpangruna tako ay manadal sin kalin Dios ya mangkararag natural ay bumula din sigad ay mabalin ay amagan tako tasay mapadayawan si Apo Diyos. Siya. Isu nga din application takos na tasay mayat din kadamagan tako ay gimong dumamatis ng LTCB priority tako kuma din manasikararag. Priority tako kuma ay mandenga, manbasa, ya adalan din kalin Dios. Bugosin pandemic at mabalin na way rason tako ay adi mandenga sin kalin Apo Dios ka puta maga-internet tako uno adi tako mantuptupok physically. Ngam sin usay banda numnumun tako abo ay during this pandemic na masep-sep ay naiwaras sin kalin Apo Dios. Tanding katutuan na at nay no i-upload ko din minsay sin FB page tako uno sin YouTube at mabalin ay tao-tao liyan ay dengan din worship service ya din recorded a sermon sin Sunday after Sunday ya ure abois na sharing time tako uno devotion tako sin Wednesday after Wednesday. Isu nga nakasave di tapno layden na ibaga mabalin ay tao-tao liyan tako ay adalan waday sa lutsud tako at mabalin ay dengen tako kasi yan nalakabo ay mandamag kayon sa kan waday sa lutsud tako ay adi tako naawatan. Nay kuma ay ikararag tako tasay numabalin at si Apo Diyos yung provide sin kasapulan tako sin pandemic ay musay rason tatuwa din adit ako mandengan tan limitado din internet tako. Sapay kumata wada udumay papuspusan ay ipaamunon Apo Diyos ang datako ta numabalin ko at syadi din kanakot ko yan mai-priority kumana sin liknata ko sin man asikararag ya mandengan tako sin kalin Apo Diyos. Taulian tako mandinamag kuma din mayat ay ublan Diyos sin LTCB Bugotan
matalak si siya. Yan din umuna ay mangpadasan takusin, uno mangilaan takusin kinamatalak Dios at manpaituray takusin Espiriton Dios babaan sin kalina. Din man adalan ya mangpatian takusin kalin Dios at isumot lang din lay din na ibagadin man paituray sin Espiritu Santo. May kadwa, ipalubos tako ay baliwan Dios din biag tako. Say panlaydan Diyos mo, kumamanta ko an Kristo may panggapsin ugali. Siya, maudi at mo ipaamamot tako ay man asikararag, ya man asibinga sin kalin Diyos sin pantuptupugan tako. Laydan na ibagaan, make a point to share God's word and pray for one another. Sin gundaway ay indawat Diyos ay manaabat ako, uno waday tempo ay maniistoryat ako. Layda kay ibingay indat ako din usay paborito ay bersikulo ay munum-numak na at siya din dawdawat akon si encouragement uno tasay ipapati ay man ito sin kalin apos uray mo waday kadisdismayan. At layda kay i-conclude sinasin na sin Isaiah chapter 55 verse 10 to 11. Kananas na mayari din kalik sin udan ay yadalalo ay mapudaya tasibugana din daga. Adi at mantauli ay magay silbina mo adi at pagabaya na din mula ay kapuan di bini yamakan. Say isun din kalik ay adi at mantauli ay magay silbina mo adi at ipatungpal na amin ay nangibagaak. Parang sa akin as your pastor, may baga kay matalak si Diyos, tan ingana duani at wada din layad ay manadal ya manitdo sin kalina. At bugaw sina, amok ay matalak si siya ay mangidawa sin kasapulan mi ay man pamilya. Ya mantultuloy ay baliwa na din ugalik, ingana sin kasinan umalian. Totoo ay matalak si Diyos. At bugaw si di lebeng na nga rod ay may paila kumana sin biag tako, yasin gimong tako isnan LTCB. Siya. At sapay kuma, ta man dinamag din ublan Diyos. Isnan gimo tako ay LTCB. Bugaw tan tutuwa ay matalak si Diyos sin saya sa andat ako. Mangkararag tako. Apo Diyos ay amami manyaman kami tan din katatuwa na apay nga naneng kami ay mansilsilbi ang sikaw udwani uray sin adadu ay nanlabasan mi ay ligat uno kadisdismayaan mi at bugaw tan matalaka ay manbubla sin biag mi. Salamat Apo Diyos. Yan din kararag mi nga rod Apo Diyos at tasay masupsup ay dalon maila din ublam sin biag mi as say Kristiyano uno sa gimong di mamati at sapay kumata adimin linglingan ay mandenga uno manadal sin kalin ya manasikararag ta ibilang mi kumaya bigbigin mi ay siya na din priority sin biag mi. Kararag mi Apo Diyos ay numabalin kuma ta sin gana sin kasinkan umalian at mandinamag tutuwa din mayat ay ublam isnan gimumi isnan LTCB at mukamana di bakan lang da kami din manlakam sina muadi at ure abo sin maisarsaruno ay kapamilyami uno si maisarsaruno ay generation. Apo Diyos kararag mi ay sapay kumata din kaistoryan din biag mi at maistorya din sigad ay namamag mo isnan biag mi. At sinay Apo Diyos yaman niya kararag mi bugaw si ngadan Hesus Kristo ay apo mi. At amin tako'y mangwanian. Amen. Naragsak ay may ka 23rd ay anniversary tako is nan LTCB.
Madayo si Apo Diyos. Let's sing this song as our response to God's faithfulness. Faithful, forever you are faithful, Father to the fatherless. You uphold the one who feels forsaken. You are faithful, God. Faithful, forever you are faithful, lover of the wounded heart. You defend the poor and the forgotten. You are faithful, God, and I will sing to the Maker of heaven and earth. God, you reign forever, and your love will endure. Faithful and true is the name of the Lord. You are faithful, God. Faithful, forever you are faithful.